Jiisyarahkan, geuisyarat bahwa bansa Aceh nyoe bansa beuhe, bahwa bansa Aceh nyoe bansa tem ru darah. Pajan mantong. Adak singoh nyang tapakat ru darah mantong geubi. Sabab beda Aceh nyoe baiat. Ru darah. Nyan, nyang keudua, nyang inoe na les putéh. Nyoe diisyaratkan oleh wali bahwa peujuangan nyoe peujuangan suci. Peujuangan geutanyoe nyoe hana tajak u nanggroe gob, tajak lét gob, tajak cok nanggroe gob, hana. Peujuangan suci, arti suci tapeujuang ateueh tanoh Aceh nyoe keudroe, ata droe keudroe, ti hana tajak u nanggroe gob. Nyoe beuh les putéh. Óh lheueh nyan na itam. Les itam nyoe adalah mengisyaratkan kepada pahlawan-pahlawan Aceh dalam buet-buet suci nyoe ka gugur, ka syahid muploh ribèe sejak Belanda. Sejak Perang Belanda, nyang jipeujata perang bak tanggal 26 Maret 1873, ka 100 thôn leubeh uroe nyoe. Nyoe untuk takeunang indatu. Nyoe nak mengenangkan masa kelam geutanyoe nyang ka u likot. Óh lheueh nyan, nyang keunan sagai lhèe boh warna, itam, mirah, itam, putéh. Óh lheueh nyan bintang buleuen. Bintang buleuen nyoe simbol ureueng Aceh, simbol ureueng Islam mantong donya. Keupeue bintang buleuen nyoe iteungoh? Bintang buleuen, kon buleuen bintang. Nyoe salah keu lom. Meunyoe neukheun buleuen bintang, nyan nyang ka salah. Tapi bintang buleuen, bendera bintang buleuen, bèk roh silet hawa roh meukheun buleuen bintang, nyan ka salah. Nyoe hana salah, sabab bintang buleuen, bintang saboh keumuliaan nyang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, neupeuduek bak duek nyang di ateueh lom apui nyoe. Manyang that-that bintang. Meunyoe buleuen mantong kadang-kadang na awai carông, jiaék buleuen trok. Meunyoe bintang han trok. Maka bintang buleuen nyoe geulambangkan lé bansa Aceh, indatu ulama Aceh, bahwa Islam geupeulamong inoe di Aceh. Nyan simbol bintang buleuen. Geujunjung Islam nyoe, dumpeue peukara Islam di Aceh. Nyoe keujeuet sabab taboh bintang buleuen. Boh meunyoe lagèe nyoe ka riwayat tapeudang, pat salah. Na ini ubah, pat salah. Na salah nyoe, nyoe salah nyoe. Meuhana salah nyoe lawét-lawét nyoe ka ini ubah. Ini ubah pudieng, ini ubah rincong, ini ubah sikit abu, lom ini bak banderang tanyoe. Ya, apa ni? Lôn lé kota Lamtim. Sira Prawi, bulan Sida Jamaah. Han. Han jeuet taubah, keucuali tacungke mandum manyét nyang ka deuh tatanom nyoe sejak Belanda sampoe prang Aceh baroesa sampoe prang GAM, tacungke mandum nyang tanyong bak arwah nyan. Jeuet kamoe ubah teuntang ureueng, nyang ikheun jeuet lé ureueng nyan, nyan jeuet taubah. Nyan hajat lé. Keupeue ka hana maté ureueng nyang maté tabé ya tanyong, nyoe keumuliaan bansa Aceh, beu hai bi. Akibat keujam. Dalam prang keujam, dalam politik keujam, macam-macam hana keujam. Dak, dak, damé, tu ni damé, ni keujam lé. Hak ureueng Aceh jok itu. Geutanyoe hana tapancing ngon gob, beuh. Nyoe kata-kata nyoe teuntara GAM, nyoe harapkan bèk teupancing ngon gob. Geutanyoe na metode droe teuh, na peumimpin droe teuh, na peumuda droe teuh. Nyoe meunyoe kon takawal habéh-habéh, awak teuh Aceh, Muhammad Udin, teuh kiban. Hah? Ipat, bèk teupancing ngon Papua. Ha, Papua. Geutanyoe hana urusan ngon Papua. Urusannya Aceh. Maka, para media, para hadirin, lôn bèk disangka-sangka peugah-peugah inoe hana. Wah, peucah-peucah ureueng hana, tapi kuat saboh. Oleh sebab nyan, jak tarik tanyoe, aneuk-aneuk lôn, di peuratian GAM, gata-gata nyoe ureueng ka hék lagèe na, ureueng ka tatu'oh, ka tapajoh bu bayak. Ka lheueh tarasa bu bayak, ka lheueh tapajoh boh birah, ka lheueh gata rukung. Bèk sampai tawöng jameun dok nyoe, nyoe ka dok. Bai peugah lé gob meunyoe ka keudeh. Bai peugah lé gob meunyoe ka keunoe. Nyan dok ureueng. Atawa lé dok ureueng ngon péng. Nyan. Tiduek di buku peujuangan, ka na ka dok-dok ngon péng. Dok-dok ngon proyek, dok macam-macam dok. Nyan, nyoe bèk. Walaupun nyoe ka itawöng jameun dok, kadang-kadang ata droe tu, ka lé ata droe tapeugah. Ka rôh tapeugah ata gob, peugah ka dok. Nang ata droe tu na kadang-kadang, tapi ata gob na keuh dok. Pakon? Ka dok. Jadi, jameun dok nyoe nyoe. Nyoe keuneuk pat trok, nyoe keuneuk pat ingat bèk dok, bèk dok geutanyoe sagai. Jaga, jaga bèk dok. Meunyoe dok, simpan tilom. Hah? Baroesa ka lheueh oke lah. Ka tameupeurinteh. Ék keunoe ladôm, ék keudeh ladôm, ék ujong bak trieng ladôm, ék ujong bak u ladôm, ék ujong bak pineung ladôm. Ka keuh. Ka lheueh. Jinoe woe keulayi dalam payong GAM. Buet nyang ka lheueh meuparti, ata geutanyoe teupeu bahwa nyang jeuet jak tuntut peukara MoU siti nyoe ka ureueng laén. Karena nyang tangga jaroe GAM, harus GAM. GAM nyoe nyang gata mandum. Kalau mantong nyang gata-gata mandum, baik sipil GAM atau tentara GAM dan masyarakat GAM, nyan na tanggung jaweueb. Peue nyang ka lheueh jimeujanji, nyan hana han jipeutrok. Baik lagèe janji Inggris, 1816. Jimeujanji ngon Aceh, teken fakta pertahanan, kerjasama pertahanan Aceh ngon Inggris. Nyan Inggris, tang jinoe payah tacab, awak hana peutrok janji. Keuneuk di Inggris nyoe jijok saboh pulo Gold Coast oleh Belanda. Keuneuk jipeutrok janji ngon Aceh, hai tem batu Aceh. Nyan keuh 1816. Jadi, watèe masa perang Belanda. Nyang kheun kalon, geutanyoe nyoe payah tacab Inggris saboh trok bak jitoe tu ureueng nyang lagèe janji. Ukeue na lom ukeue nyoe lagèe janji, tacab lom. Jinoe bèk lé keu lom. Nyang ka na Inggris ilèe. Pemerintah Inggris langsung peugah fakta integritas kerjasama keamanan antara negara Aceh dengan negara Inggris. Tapi jilangèh beureukat sogok nyang keu jeuet bahaya that-that sogok teungku. Nyan, sogok ijak bak droe jak sogok. Ancô nanggroe droe hana asai ka, tanyoe hana ladôm, ka tuwoe teugadok keunoe. Ancô nanggroe hana, padub ijok, ijok. 200 ribèe, 100 ribèe, 500 ribèe. Nyan ancô, ancô, pukul ancô, ancô, ya, hana 500 ribèe. Nyan bahaya. Oleh sebab nyan, mi dan ayah banmandum, geutanyoe bansa Aceh nyoe hana jeuet lé peungeuet meunan jih. Ka seb, dan hana jeuet lé peujra meunan jih. Ka seb jra. Dan hana jeuet lé ipoh meunan jih. Ka seb ipoh. Nyan ban. Cit-cit jinoe geutanyoe peureulèe, peue peureulèe Aceh. Meusti bi, meusti peutrok janji Aceh. Di pusat harôh ibi, bèk ipeubalek ulèe MoU. Meunyoe dalam kanun MoU Helsinki, Aceh memperoleh mandum hidrokarbon nyang na di ateueh dalam tanoh, di ateueh tanoh, lam laôt, lam gunong, nyan 70 30 teungku. Jinoe ibalek ulèe MoU, 30 70, balek, balek, na, balek, tan 30 di Aceh tang. Nyang keujeuet, oh, aneuk lôn meupat, Dewan